Bore da, Gwasanaeth Gwaed Cymru. Bore da. Eryl Evans yma. Dylwn ni fod wedi ffonio cyn heddiw. Peidiwch â phoeni, dych chi'n ffonio nawr. Gwelais i eich hysbyseb chi ar S4C neithiwr. Da iawn, felly sut dwi'n gallu eich helpu chi? Wel, pan o'n i'n ifancach, ro'n i'n rhoi gwaed 2 neu 2 gwaith y flwyddyn. Ond roedd rhaid i fi stopio rhoi gwaed achos es i ar wyliau i Affrica. Ie, rhaid i chi aros 4 mis ar ôl i chi gymryd tabledi malaria. Pryd eithoch chi i Affrica? 2015. Wel, mae'n iawn i chi roi gwaed felly, wrth gwrs. Dwi'n gwybod, ond rhaid i chi gael y pwyntiad nawr, ac mae'n anodd trefnu amser achos dwi'n gweithio. Dych chi'n gweithio dros y penwythnos? Nac ydw fel arfer. Mae apwyntiadau ar ddydd Sadwrn hefyd. O, mae diffyg amser dros y penwythnos yn broblem hefyd. Wel, os ewch chi ar wefan Gwasanaeth Gwaed Cymru, dych chi'n gallu trefnu apwyntiad. Hefyd, mae'n bosib cerdded mewn ar y diwrnod os dyn ni ddim yn rhy brysur. Wel, do'n i ddim yn gwybod hynny. Dim esgus felly, dylwn ni ail ddechrau rhoi gwaed. Diolch yn fawr, dyn ni bob amser angen gwaed. Un beth arall, mae'n gas dy fi gael pigiad. Dych chi'n gallu helpu gyda hynny? Nac ydw, rhaid i chi anadlu'n ddofn am eiliad a byddwch chi'n hollol iawn. O'r gore, na fi. Hwyl, a diolch am eich help chi. Hwyl.